2018-мӗш ҫул тӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗсен 70 процентне электронлӑ майпа кӳмелле. Паян республикӑра пурӑнакансен пӗр проценчӗ ҫак сайтра регистраци тухнӑ. Электронлӑ документсемпе усӑ курмалли майсене республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ 96 тӗрлӗ пулӑшу илме май пур. Ҫак тытӑма аталантарма республика 20 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Валентина Андреева министр пӗлтернӗ тӑрӑх, тытӑм туллин ӗҫлеме пултарнине кӑтартса панӑ, анчах хальлӗхе майсемпе пӗтӗмӗшле усӑ курмаҫҫӗ. Документсене малтанхи пекех курьер, почта е факс урлӑ ҫитереҫҫӗ. Электронлӑ хутсем вара вӑхӑта та, вӑя та перекетлеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи Росреестр управленийӗ ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсенчен пӗри. Паянхи кун тӗлне ведомствӑна 4800 ыйту хут ҫинче килнӗ, 400 пулӑшӑва сайт урлӑ илнӗ. Ытти ведомствӑсенчен тепӗр 400 ыйту электронлӑ майпа ҫитнӗ. Ведомство ертӳҫи Екатерина Карпеева районсене ҫӗрсем пирки мӗнпур информацие паянах электронлӑ майпа пуҫтарса пыма сӗнчӗ. Ларура чи малтанах ведомствӑсен хӑйсен хушшинче электронлӑ майпа ҫыхӑну йӗркелемеллине каларӗҫ. Михаил Игнатьев электронлӑ документ пичет лартнӑ хутпа танах пулмаллине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та чи малтанах тӳре-шаран ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренмелле. Канмалли кунсенче чылай районта Акатуй иртрӗ. Мускаври уява Иван Яковлева халалланӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫичӗ тӑванӗ хутшӑннӑ унта. Республикӑран вунӑ пултарулӑх ушкӑнӗ тухса кайнӑ, чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарнӑ. Уява паллӑ ҫынсем те нумайӑн хутшӑннӑ. Алексей Леонов космонавт, Дмитрий Шпаро ҫулҫӳревҫӗ, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов, Леонид Якубович артист, ҫавӑн пекех спортсменсем, политиксем пулнӑ. Акатуйсем вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснине шута илмен. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.